Isa sa mga problema dito sa Barangay Pasobolong na nag-survey kami is yung basura talaga. Pansin namin, yung mga basura saan saan na nalagay. Tapos wala masyadong mabuting collecting system. Ya, pwede yung obserba, el basura tiene grande problema. El problema di amon aki na barangay, so falta edukasyon. Tingin nyo, importante ba na malaman nyo ano yung types of waste? El education gayud, nonetheless, amo pinaka-problema ni sita man educate con el vivientes del Pasobolong. Yan health teaching kami ng mga residente de Pasobolong, ng mga households, as well as ng mga bata de Pasobolong Integrated School. Yakundisi kami el waste analysis and characterization study. Yapili kami ayuda na DENR and around 264 households kami yan include na di amon study wherein yapode kami sabi kay 52% del mga generated waste del Barangay Pasobolong are residuals. So with that, following the manual del DENR, yan, coordinate kami with the barangay para pwede kita mag-partner with a local drop shop. Other than that, yaasa namin kami programa and number Sustainagrow. Bale na Sustainagrow, since manata kita residuals, yan, encourage kami ko ng mga households man backyard gardening sila. Wherein, dali kami kanila seeds from Department of Agriculture and man grow sila ko na seeds using mga plastic bottles, recycled plastic bottles, plastic mga recycled delata, goma, mga ensina. And every now and then, taas namin kami monitoring or tan-conduct namin kami evaluation and monitoring na nila mga backyard gardening plants. Other than that, akayadiga kami aki. El grande problema gayot del otro locations or otro areas na mga zones, hindi taalkan sa kanila el garbage truck collection system. Yung collection ng basura ng garbage truck is once per week lang. So, hindi lahat sa loob ng isang araw na yun nadadaanan ng basura. Sometimes, kung narrow el daanan or malodo, so hinatapod daalkan sa kanila el mga truck. So, ito sa kami ase, yan, bring kami el concern na barangay. And with that, yan pwede kita man put up el holding and handling area facilities. Bale na holding and handling area facilities, pwede kami sa or stationed ele na mga areas wherein hindi taalkan sa collection system. A day before collect ako ng mga basura, yan na yan mga residente dila mga basura na facilities. And then the following day, si collect tayo ng basura, pwede kita man-ensure kay dila mga basura catered for and hindi sila tan open burning or open dumping, tan burn dila mga basura. Del otro kami aki, manada basura since may bamang kami onde da poner basura. Pero ara, kay alegre kami, kay at least, el jamong basura, hindi kalayatan, kanya onde kami pone, hindi ako mel iru, hindi kargal ase mga animal, hindi onde ase karga, si kalayatan ang kamino. So, alegre kami kay, mas kinansinay man na jutay lang ang Pasobolong, pero limpyo kami aki. Pag-usapan na rin ng barangay na yung collection natin is twice a week na para mas mabuting makolekta at madispose ng mga basura ng Barangay Pasobolong. Nagpatupad ng mas stricter na mga policies sa mga tamang pagtapon ng basura, lalo na sa mga collection at sa mga fines para sa mga tao na nagkakalayat ng mga basura. Mga gente como tiene disiplina onde pone parte el mga basura na un lugar ya gayot.